हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल। आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं अक्टूबर नवंबर 2020 पेपर 1 वेरिएंट 2। ये आपको नज़र आ रहा है अक्टूबर नवंबर 2020 पेपर 1 एंड इट इज़ वेरिएंट 2। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, a student uses the volume of a metal coin in order to determine the density of metal. What is not needed in order to determine an estimate of the volume? तो ऑप्शंस के मुताबिक हमने वो ऑप्शन सेलेक्ट करनी है विच इज़ नॉट नीडेड टू डिटरमिन वॉल्यूम। आपको पता होना चाहिए कि वॉल्यूम जो है ऑफ कॉइन, वॉल्यूम होता है बेस एरिया मल्टीप्लाइड बाय हाइट, मींस वॉल्यूम इज़ इक्वल टू ये पाई आर स्क्वायर एच, ये फार्मूला है। मींस हमें इसके लिए रेडियस चाहिए या डायमीटर चाहिए और उस कॉइन की हाइट चाहिए। हाइट को हम थिकनेस भी कह सकते हैं। तो वॉल्यूम फाइंड आउट करने के लिए जो चीज़ रिक्वायर्ड नहीं है यहाँ पे वो है मैस। सो ऑप्शन बी विल बी द करेक्ट वन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, द स्पीड v ऑफ वेव ऑन अ स्ट्रेच्ड वायर इज़ गिवन बाय दिस इक्वेशन। यहाँ पे t जो है वो टेंशन है, म्यू इज़ मैस पर यूनिट लेंथ। हमने फाइंड आउट करनी है कि p और q जो एक्सपोनेंट्स हैं, पावर्स हैं, इनकी क्या वैल्यूज़ हो सकती हैं। सो अब यहाँ पे लेफ़्ट हैंड साइड पे स्पीड है, स्पीड का ऐसा यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड। इस तरफ t, कैपिटल T इज़ टेंशन, और टेंशन जो है वो एक फ़ोर्स होती है। फोर्स SI बेस यूनिट में कन्वर्ट करें तो वो होती है kg मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। साथ है म्यू, म्यू को डिस्क्राइब किया गया है दैट इट इज़ मैस पर यूनिट लेंथ। मैस पर यूनिट लेंथ मीन्स मैस डिवाइडेड बाय लेंथ, सो दैट बिकम्स मैस मीन्स kg ओवर मीटर। सो इसकी पावर है p और इस वैल्यू की पावर है q। अब हमने अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट हमने p और q की वो वैल्यू सेलेक्ट करनी है जो यहाँ पुट करने से, सिंप्लीफाई करें तो किलोग्राम से किलोग्राम कैंसिल हो जाए और सेकंड की पावर जस्ट -1 रह जाए, बिकॉज हमें यहाँ पे चाहिए ms पावर -1। सो -1 रह जाए, यहाँ पे ms पावर -2 है। किलोग्राम से किलोग्राम कैंसिल करना है तो इट मीन्स p और q दोनों के ऑपोजिट साइंस होने चाहिए, दैट इज़ ऑब्वियस थिंग। सो ऑपोजिट साइंस हों और फिर आपने कैलकुलेशन करनी है। तो उसके बाद हम देखेंगे कि ऑप्शन नंबर सी विल बी द करेक्ट वन, मीन्स p विल बी 1/2 एंड q विल बी -1/2। जब आप यहाँ पुट करके सॉल्व करेंगे, मीन्स इस तरह से जब आप यहाँ पुट करके सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यूज़ कुछ ऐसे आ जाएंगी, kg मीटर पर सेकेंड स्क्वायर पावर 1/2 ओवर kg ओवर m पावर -1/2। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास मीटर पर सेकंड आ जाएगा। आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चंस को फास्टली करने के लिए आपकी कैलकुलेशंस बहुत अच्छी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी उसके लिए, राइट। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 3। द डायग्राम शोज अ फोर्स F. P is the horizontal component of F at an angle theta. So which graph best shows variation with theta with the magnitude of P? अब P जो है वो इस फोर्स का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है विच इज़ डिस्क्राइब्ड हेयर। तो हम देखते हैं कि जब कोई भी फोर्स है इस तरह से वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट की हुई है तो फोर्स का इस तरह ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है। अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करें इस डायरेक्शन में, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है और ये वर्टिकल कंपोनेंट होता है इधर। ओके, अब क्वेश्चन में कहा है कि वेरिएशन विद थीटा, तो हमें ऑब्वियस ये पता होना चाहिए कि जब थीटा ये एंगल इंक्रीज़ होगा, इंक्रीज़ होने का मतलब है कि ये वेक्टर अपवर्ड राइज होगा। तो ये वेक्टर जैसे जैसे अपवर्ड राइज होगा तो ये जो x कंपोनेंट है ये श्रिंक होता जाएगा और y कंपोनेंट में इंक्रीज़ आएगा। तो हमने थीटा की वेरिएशन दिखानी है विद रिस्पेक्ट टू x। इट मीन्स when theta increases x component should decrease. So option A seems more likely, although
यहाँ पे ऑप्शन डी जो है इसमें भी यही डिस्क्राइब किया हुआ है कि पी जो है डिक्रीज़ हो रहा है व्हेन थीटा इंक्रीजेस, बट ऑप्शन डी जो है वो स्टार्ट हो रही है स्ट्रेट लाइन के साथ। तो स्ट्रेट लाइन यहाँ पे नहीं हो सकती क्योंकि पी और थीटा जो है वो उनका जो रिलेशनशिप है इन्वर्स है, बट इन स्ट्रेट लाइन नहीं हो सकता। दिस इज़ द रीज़न। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ a student wishes to measure the distance of about 10 centimeter to a precision of 0.01 centimeter. Which measuring instrument should be used? तो ये ओ लेवल के कोर्स में भी आप लोगों ने पढ़ा है। आप लोगों ने ओ लेवल के कोर्स में भी ये पढ़ा है, प्रिसीजन ऑफ डिफरेंट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। तो यहाँ पे भी इसी बारे में है कि यहाँ पे कौन सा इंस्ट्रूमेंट ऐसा है जिसकी प्रिसीजन 0.01 सेंटीमीटर होती है। सो दैट्स ऑब्वियसली वर्नियर कैलिपर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ स्टील बॉल is dropped and falls through a vertical height h. The time t taken to fall is measured using light gates. The results are given. अब ये height given है with uncertainty 0.01, time given है with uncertainty 0.02. Acceleration of free fall is calculated using equation shown. So, what is the percentage uncertainty in the value of g? अब यहाँ से यहाँ पे g की uncertainty हमने find out करनी है। So first of all हम इस इक्वेशन से g को सब्जेक्ट बनाएंगे। g को जब आप सब्जेक्ट बनाएंगे इस इक्वेशन में तो हमारे पास आएगा g इज इक्वल टू 2h ओवर टी स्क्वायर। फाइन। अब आप यहाँ पे वैल्यूज़ पुट करेंगे तो g की वैल्यू आ जाएगी। ओके हमने अब अनसर्टेनिटी कैलकुलेट करनी है g की वैल्यू में। सो अनसर्टेनिटी ऐसे कैलकुलेट होती है कि आप हम फाइंड करेंगे चेंज इन वैल्यू ऑफ g ओवर g, दैट विल बी इक्वल टू। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि h और t स्क्वायर डिवाइड हो रहे हैं। सो h की अनसर्टेनिटी है 0.01, तो ये बन जाएगी 0.01 ओवर 4.05 प्लस टाइम की अनसर्टेनिटी है 0.02 डिवाइडेड बाई 0.91, बट टाइम की पावर 2 है तो ये 2 मल्टीप्लाई भी होगा यहाँ पे। सो 2 मल्टीप्लाई बाई 0.01 ओवर 0.91। ये आपको पता होना चाहिए कि अनसर्टेनिटी कैलकुलेट करते हुए जो पावर हो, जैसे पावर 2 है तो ये पावर जो है उस अनसर्टेनिटी के साथ मल्टीप्लाई होगी। ठीक है, अगर यहाँ टी क्यूब होता तो हम 3 को मल्टीप्लाई करते हैं। सो इस तरह अगर आप कैलकुलेशन करें, अच्छा जो रिज़ल्ट आएगा, अब हमने परसेंटेज अनसर्टेनिटी कैलकुलेट करनी है तो इस रिज़ल्ट को आप 100 से मल्टीप्लाई भी करेंगे, तो 100 से मल्टीप्लाई करके आंसर आ जाएगा 4.6%। नेक्स्ट क्वेश्चन इज a stone is thrown vertically upward from point x at time t is equal to 0. The variation with time of the velocity of stone is shown. Okay. So what is the displacement of the stone from point x at time t is equal to 3? अब अगर इस ग्राफ को आप देखें, velocity time ग्राफ है और area under the velocity time graph gives us displacement. So we are going to find out displacement now. हाँ जी, तो इस क्वेश्चन में अब हम फाइंड करने जा रहे हैं डिस्प्लेसमेंट। मींस वी आर गोइंग टू फाइंड आउट एरिया अंडर द ग्राफ। ये एरिया और ये एरिया, और इन दोनों एरियाज़ को हम क्या करेंगे, डेफिनेटली सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि ये पॉजिटिव एरिया है, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट शो हो रहा है। ये डाउनवर्ड जो एरिया है दैट विल बी शोन एज नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट। सो दिस इज़ ट्राइंगल। अब इस ट्राइंगल का एरिया जब हम फाइंड करें तो वो आएगा 1/2 multiplied by 2 multiplied by 20, that multiplied by 20, that gives us the value
20 meter. इस ट्राइंगल का एरिया फाइंड करें, दैट विल गिव अस 1/2 मल्टीप्लाइड बाय इट्स बेस इज़ 1 multiplied by its height is 10, so that will give us 5 meter. सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा 15 मीटर. नाउ द क्वेश्चन इज़, अब अगर आप ऑप्शंस में देखें तो डिस्प्लेसमेंट की ऑप्शंस हैं 15 मीटर अबव एक्स, डेफिनेटली आंसर 15 आया, बट 15 मीटर अबव एक्स और बिलो एक्स, वी नीड टू फाइंड आउट दैट. तो ये सिचुएशन ऐसी है, अगर आप क्वेश्चन की स्टेटमेंट देखें, स्टोन इज़ थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड फ्रॉम अ पॉइंट एक्स, मीन्स अगर इधर पॉइंट एक्स है, stone is thrown vertically upward, so it has covered 20 meter displacement in one direction, then in return it has covered 5 meter in another direction. So displacement इसका net इनको subtract करने से ये आया 15 meter, and it is 15 meter, if this is point x, so it is 15 meter above x, so option A is the correct one. Let's move to the next one. Next question है, a mass of 5 kg is released from rest on a frictionless surface inclined at 30 degree to the horizontal. Air resistance is negligible and there is another important point, frictionless. So frictional effect भी हम ignore करेंगे. How far does the mass travel in a time of 0.8 second? तो टाइम 0.8 सेकेंड गिवन है. इंक्लाइंड प्लेन पे जब भी हमने फोर्सेस कैलकुलेट करनी हो, वी रिजॉल्व द कंपोनेंट्स. अब यहाँ पे इस बॉडी का वेट डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, दैट इज़ mg. इसको कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करें तो ये कंपोनेंट बन गया mg cos थीटा. थीटा ये 30 डिग्री इधर है तो ये भी 30 डिग्री होगा. फाइन, एंड दिस कंपोनेंट विल बी mg sin theta. Okay, so after that, अब ये डाउनवर्ड मूव कर रहा है. डाउनवर्ड मोशन इज पैरेलल टू द कंपोनेंट mg sin theta, एंड ऑब्वियसली mg cos theta is cancelled with surface reaction or normal reaction. So only component which is responsible of this movement is mg sin theta. So net force ma is equal to mg sin theta. m will be cancelled with m, तो हमारे पास आया a is equal to g sin theta. थीटा की वैल्यू भी गिवन है 30 डिग्री, जी की वैल्यू 9.81. So after putting it we have 9.81 multiplied by sin 30, that will be the value of a. तो a की वैल्यू आ गई 4.9 meter per second square. Now we have to use equation of motion as the block is released from rest, and so initial velocity becomes 0. We don't know its final velocity. Time is given, so the best option, as time is given here, so the best option here is second equation of motion, s is equal to ut plus 1/2 gt square or at square. So u will be 0, so this term vanishes. So now we have s is equal to 1/2 multiplied by 4.9 multiplied by time is 0.8 square, and when we solve it we get the answer as almost 1.6, which is option number A. Okay, let's move to the next question. What is not statement of one of Newton's laws of motion? So Newton's 3 laws of motion, you should know it by heart. That first law relates with the net force, that in the absence of net force a body keeps its motion whether it is moving with constant velocity or it is at rest. Okay, the option A is if body exerts a force on body B, Y exerts an equal. It is obviously third law, so it cannot be the option. B, if no resultant force acts on a body, it has constant velocity. This is second law. First law. It is also not an option. C, the rate of change of momentum is proportional to the resultant force acting on it and takes place in the direction of force. So whenever there is a question about force and its direction, it is obviously the second law. Option D, the total momentum of a system of interacting bodies is constant. This is law of conservation of momentum, which is not Newton's law. Fine. Now question number 9.
An object falls from a tall building. The graph shows how velocity of object changes with time. Okay, so it is velocity time graph, and you must know that even if options are not given, we can find from this graph velocity, then time, then its gradient is acceleration, its area under this graph is displacement. So if you see at point y and z, at point y the body is decelerating, at z its velocity becomes constant, so acceleration would become 0. So the option is about the acceleration of free fall is g. What describes acceleration of object at y and z? So y, at y it is decelerating, and z acceleration becomes 0. So option B must be the true option. Now next question. Question number 10. Two balls, one of mass 2m, one of mass m collide. The diagrams show the initial and final velocities of the balls. Which collision is not elastic? So there are two conditions of elastic collision. One is that total kinetic energy before collision must be equal to total kinetic energy after collision. So I am writing it: total kinetic energy before collision is equal to total kinetic energy after collision. Okay, so you can do in the way that you calculate total kinetic energy of two balls before collision and total kinetic energy of the balls after collision. So जिस ऑप्शन में इक्वल है दैट इज इलास्टिक कोलिजन, अगर काइनेटिक एनर्जीज इक्वल नहीं है दैट विल बी इन इलास्टिक कोलिजन. एंड अनदर कॉन्सेप्ट ऑफ इलास्टिक कोलिजन इज दैट relative speed before collision must be equal to relative speed after collision. सो रिलेटिव स्पीड हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में हो तो उनकी रिलेटिव स्पीड सब्ट्रैक्ट होती हैं, अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में आके कोलाइड हो रहे हों तो रिलेटिव स्पीड ऐड होती हैं. सो इफ़ यू फाइंड आउट रिलेटिव स्पीड, दिस इज़ ईजियर देन द फॉर्मूला ऑफ काइनेटिक एनर्जी. सो रिलेटिव, ये दोनों सेम डायरेक्शन में हैं तो रिलेटिव स्पीड बिफोर कोलिजन हो गई है 4 - 1 विच इज़ 3 मीटर पर सेकेंड. यहाँ पर रिलेटिव स्पीड 2 - 5 - 3 स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, वी टेक दैट ऑल्सो एज 3. यहाँ पे बी ऑप्शन में रिलेटिव स्पीड 6 - 3 दैट इज़ 3, 4 - 7 दैट इज़ ऑल्सो टेकन एज 3. ऑप्शन सी में 8 - 2 रिलेटिव स्पीड इज़ हेयर 6, और यहाँ पे 5 - 8 दैट इज़ 3. ओके, एंड इन ऑप्शन डी relative speed 10 - 4 6, and 6 - 12 that is also 6. So relative speeds are different only in option C, so option C is an inelastic collision. Next question. The diagram shows a ballistic pendulum. A pellet of mass m traveling at a speed u hits a stationary block. So अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि pellet means a bullet which strikes with the block. So the pellet becomes embedded in the block and causes a block to move at a speed v immediately after the impact. Fine. तो ये pellet जो है इस block के अंदर penetrate होके और ये block को move करती है. Fine. But after that another condition is given when a pellet of, now the mass of pellet is doubled, speed is doubled, mass of block is also doubled. So what will be the speed? So definitely that will be 2 times v. Question 12. A rigid circular disc of radius r has its center at x. The number of forces of equal magnitude F act at the edge of the disc. All forces are in the plane of the disc. Now the question is, which arrangement of forces provides the total momentum of magnitude 2r, total moment of magnitude 2r? So we just have to calculate moment. Look at option number A. So in option number A, two forces are acting, but if you see clearly, both forces are producing a clockwise movement. This force
also producing movement in this direction in this force also. So direction of movement is same. ओके अब मोमेंट की अगर डायरेक्शन सेम हो तो टोटल मोमेंट के लिए हम दोनों मोमेंट्स को ऐड करेंगे. ये डिस्टेंस r है, ये डिस्टेंस भी r है, सो मोमेंट विल बिकम एफ आर प्लस एफ आर विच इज़ 2 fr. So that is the correct option, 2 times fr. Next question. The diagram shows a uniform beam PQ. The length of the beam is 3 meter and its weight is 50 Newton. Find the beam is supported. Okay, इस क्वेश्चन में जो की पॉइंट है दैट इज़ अ यूनिफॉर्म बीम. यहाँ से हमें आइडिया होना चाहिए कि इसका जो वेट है वो सेंटर से एक्ट कर रहा है. W इज़ इक्वल टू mg मीन्स मैस. यहाँ पे अब गिवन है मैस, एक्चुअली वेट ही गिवन है, सो फाइन 50 न्यूटन एक्टिंग फ्रॉम हेयर. और इस वेट का पिवट से डिस्टेंस डेफिनेटली यहाँ पे ये 1.5 मीटर डिस्टेंस होगा फ्रॉम द एंड. तो पिवट से जो डिस्टेंस होगा ये 0.5 मीटर हो जाएगा. सो बाय अप्लाइंग प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट वी सी दैट 50 multiplied by 0.5 must be equal to W multiplied by 1. So 50 multiplied by 0.5 which is 25 Newton. That's the correct option. Next question is seems very important one, especially जो मैथ्स में मैथ्स पढ़ रहे हैं AS की और उसमें मैकेनिक्स का पेपर कर रहे हैं उनके लिए ये क्वेश्चन ईजियर होगा. बाकियों को थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है. सो वी हैव टू फाइंड आउट टेंशन. अब अगर हम यहाँ पे इसकी एक सिंप्लीफाइड डायग्राम बनाएं वी कैन सी दैट T इज़ एक्टिंग इन दिस डायरेक्शन एज वेल एज इन दिस डायरेक्शन. यहाँ पे एंगल्स हैं 20 डिग्री. दिस एंगल इज़ 20 डिग्री और ये जो एंगल है ये भी 20 डिग्री है. अब हम इस टेंशन को अगर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करें, ओके, द वेट ऑफ मैन, द मास इज़ 85 kilogram. We can consider its weight as 850 Newton by the formula W is equal to mg. Approximately it's 850 Newton. अब अगर टेंशन को कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करें तो इस टेंशन का भी ये y कंपोनेंट होगा, ये x कंपोनेंट होगा, सॉरी दिस डायरेक्शन, और इस टेंशन का भी. सो इन दोनों के y कंपोनेंट्स इस डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं और वेट जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है. सो वी कैन से y कंपोनेंट इज़ t sin 20. दोनों के y कंपोनेंट सेम डायरेक्शन में हैं, इस डायरेक्शन में है. दिस वन इज़ रॉन्ग. y कंपोनेंट्स आर इन दिस डायरेक्शन. सो दो टेंशन फोर्सेस हैं, सो इट बिकम्स 2t sin 20 is equal to 850 Newton. Means upward force, total upward is equal to total downward force as object is in equilibrium. Net force is 0. तो इसको कैलकुलेट करके जब हम टेंशन की वैल्यू निकाल सकते हैं और टेंशन की वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आती है अप्रॉक्सीमेटली 1.2 किलो न्यूटन. सो next option, next question. A cylindrical block of ice of cross-sectional area 12 meters square is floating, partially submerged in the sea. The density of sea water is this. Polar bear of mass 400 kilogram steps onto the block of ice. Fine. तो यहाँ पे डेफिनेटली कि पोलर बेयर जो है इसके मास की वजह से इसका वेट डाउनवर्ड एक्ट करेगा पोलर बेयर का, एंड एज अ रिजल्ट अपथर्स फोर्स अपवर्ड एक्ट करेगी. सो ड्यू टू इट्स वेट दिस ब्लॉक, सिलेंड्रिकल ब्लॉक, मस्ट सिंक अ लिटिल बिट इन द वाटर. वी हैव टू फाइंड आउट हाउ मच डिस्टेंस विल दिस सिंक. सो इक्वेशन यहाँ पे ये होगी, एज द it is floating, the block is floating, it means upthrust force has become equal to the weight. अगर इक्वल नहीं होती तो then the bear must have been drowned by now. So weight here is equal to upthrust, means mg. Upthrust is also a force equal to pressure multiplied by area.
and in liquid we know that pressure is equal to density rho GH and multiplied with area. So every information is given here. G से तो ये G तो cancel हो जाएगा इधर. Other all information is given. We have to find out H means depth. So that will become equal to M over rho density multiplied by area. Area of block is also given. Density is also given. So the question becomes very straight. So after solving we get option approximately 3.3 centimeter. The next question, a ball is thrown vertically upwards, air resistance is negligible. Which statement is correct? By the principle of conservation of energy, the total energy of ball is constant throughout its motion. This is definitely the definition of law of conservation of energy, and that is obviously very much correct. Option A is its option. Now question number 17. A hammer with 10 joule of kinetic energy hits a nail and pushes it 5 millimeter into a plank. So hammer एक nail को push कर रहा है, hammer is hitting the nail. Energy जो supplied है that is 10 joule. So energy can also be taken as work done. Both hammer and nail comes to rest. What is approximate average force? So energy can be taken as equivalent form of work done, and we know that formula of work done is W is equal to F times D, means displacement. So work done is 10 joules, force is what we have to find out, displacement is 5 millimeter, so 5 times 10 to power minus 3. इसको सॉल्व करेंगे, वैल्यू इधर जाकर डिवाइड हो जाएगी तो फोर्स आ जाएगी 2000 न्यूटन. Next question, the change in gravitational potential energy of an object of mass m when moving through a height del h near the surface of earth is given by this equation. Which equation is needed as part of derivation of this expression? So हम यहाँ पे इस एक्सप्रेशन को अगर गौर से देखें तो यहाँ पे ये mg हमें नज़र आ रहा है, एंड वी नो दैट mg इज़ एक्चुअली इक्वल टू weight. So this is the equation which is a basic part of the derivation of this equation, and this is given here in option C. So option C is the correct one. Question 19. A racing car has an output power of 300 kilowatt when traveling at a constant speed of 60 meter per second. What is the total resistive force acting on the car? Resistive force, so speed is given, power is given, we just have to find out force. The formula to calculate power in terms of force and speed is equal to power is equal to force multiplied by speed. So from here force will be equal to power divided by speed. Power is 300 multiplied by 10 power 3 means kilowatt divided by 60, and you will get the option as A. Next question, a mass of 60 gram is suspended. Yeah, this question seems a little technical. 60 gram is suspended from a spring and the distance from bottom of spring to the floor is measured to be 16.4 centimeter. Okay, 60 gram mass जब suspend किया, let's suppose कि यहाँ पे हमने mass को suspend किया, this is 60 gram, और इसकी जो distance है bottom of floor से block का distance that is 16.4 centimeter. In another case, when we suspended 100 gram mass, the distance from bottom of floor is 12.6. Let's make it here, we have more space here. So let's suppose we have suspended 100 gram mass now. Its distance from bottom of floor is 12.6 centimeter. We have to calculate spring constant. Spring constant calculate करने के लिए पहले हमें extension चाहिए, because formula होता है F is equal to KE. So from here E will be equal to F over K. Or we have to find out K. So
actually K will be equal to F over E. F is actually load. So here we take load as difference of these two loads, 100 gram minus 60 gram, that will be 40 gram. Keep in mind that it is in gram, we need to convert it to standard unit, so that will be 40 multiplied by 10 power minus 3 and multiply by 9.81 to convert it to weight. W is equal to mg dividing by extension. Extension is the difference of 16.4 and 12.6. So as a result, after solving all this, we get option number C. Question 21. The graph shows force extension graph for a wire. So this is force extension graph. The wire is already extended by a force of 60 Newton. How much work is done to increase the extension of the wire by 2 millimeter? Okay. 2 millimeter. Okay, look at the axis, extension axis. It is extension which is in the multiple of 10 power minus 3. 10 power minus 3 means millimeter. So already ये जो values लिखी हुई हैं along x axis, ये सारी millimeters की ही values हैं. So it is already extended by a force of 60 Newton. So if we look at 60 Newton, here is 60 Newton. So 3 millimeter is already an extension in it. If it further increased by 2 millimeter, it will reach 5. So it is force extension graph, and we know that in order to find out work done or energy, we calculate area under the force time graph. So we will calculate area of this trapezium. That will be 1 by 2 times sum of parallel sides, means 60 plus 100 multiplied by 2, and you will get your answer. That will be option C. 22. The speed v of waves in deep water is given by this equation, where lambda is the wavelength, g is acceleration of free fall. A student measures wavelength and frequency f of a number of these waves. Find which graph should he plot to give a straight line through the origin. Yes, so here we are going to find out that which quantities actually directly relate, because they are asking which graph will give a straight line through the origin. Through the origin straight line means in this way. That straight line comes only when two quantities which are represented here and here are directly proportional to each other. So if we look at options, there are only frequencies and wavelengths. So we need to convert this equation only in terms of frequency and wavelength, as we know that v is equal to f lambda. If we put values here, becomes, in place of v we put f lambda, that becomes f square lambda square is equal to g lambda over 2 pi. ये लैम्डा स्क्वायर इधर आकर डिवाइड होगा, सो वी विल हैव एफ स्क्वायर इज इक्वल टू जी ओवर 2 pi lambda. G and 2 pi both are constant. If we ignore this constant, the equation becomes f square directly proportional to 1 over lambda. So the graph should be against f square against 1 by lambda. Option D will be its correct option. Now let's come to question number 23. When sound travels through air, the air particles vibrate. A graph of displacement against time for a single air particle is shown. It is sound wave, and keep in mind sound wave are mechanical and they travel in the form of vibration of particles in this way. Longitudinal waves, sound waves are longitudinal, they travel by vibrating particles back and forth. Okay, so the question is, which graph shows how the kinetic energy of the air particles varies with time?
Okay, so when a particle is vibrating, we must know that at extreme positions here and here, the object stops for an instant, and at that instant its kinetic energy becomes zero. At extreme positions, kinetic energy is zero, here and here also. Here actually on extreme positions potential energy is maximum, and when it is traveling in between at the middle, it is at its maximum speed. So at mean position its kinetic energy is maximum. So it means at this point kinetic energy will be, it is an extreme position of displacement, so kinetic energy will be zero. At this point kinetic energy will be maximum because it is a mean position, and then again it is an extreme, kinetic energy will be zero. Here kinetic energy will be maximum, and here kinetic energy will be again be zero. It is also an extreme point. So we have observed the movement of particle on one time period. तो one time period में हमने देखा कि यहाँ पे 1 2 3 3 प्लेसेस ऐसी हैं, ये और ये, जहाँ पे काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो हो रही है, और 2 प्लेसेस ऐसी हैं जहाँ पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो रही है. सो ग्राफ ऐसा होगा जो ज़ीरो से स्टार्ट होगा, उसमें 3 प्लेसेस ज़ीरो पॉइंट को शो करेंगी और 2 प्लेसेस मैक्सिमम को शो करेंगी. सो दैट विल बी ऑप्शन डी फ्रॉम हेयर. ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, एक टाइम पीरियड के अंदर ये 1 और 2 प्लेसेस मैक्सिमम को शो कर रही हैं, और 3 प्लेसेस ये और ये ज़ीरो एनर्जी को शो कर रही हैं. दैट्स द ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन. A vibrating tuning fork is held above a glass cylinder filled with the top with water. The water level is steadily lowered. A loud sound is first heard when the water level is 83.5 centimeter below the bench. The next loud sound is heard when the water level is 17.1 meter. Okay, fine. So we should know that loud sound is heard when there comes a node. Means when a node is formed, we hear a loud sound. It means यहाँ पे एक node form होगा. उसके बाद next node जो है वो form हो रहा है इधर 17.1 पे. So this gap is forming one loop. This gap is here 83.5 minus 17.1, and it is one loop. So 83.5 minus 17.1, which is 66.4, that will be half wavelength, because one loop is half wavelength. So lambda will be 66.4 multiplied by 2, that gives us 132.8. After that, speed is given 340 meter per second, so lambda is 132.8, speed is 340 meter per second. We have to find out frequency. We know that f is equal to v over lambda, so that will be, by solving it we get 256 hertz. Next question. An emergency vehicle sounds its siren as it accelerates along a straight road between 2 points x and y. अब ये emergency vehicle जो है ये, this is sounding, so this is source of sound. It is moving away from x and it is moving towards y. So Doppler's effect जिन्होंने स्टडी किया हुआ है, माइंड में फ्रेश है, they must know the correct option just by reading all the options once. So as the source is moving away from x and moving towards y, so frequency for x will be decreased and frequency for y will increase, so which is only the option C. Next question. Part of electromagnetic spectrum is shown. So the pattern of this is increasing frequency in this direction. So all of you must learn electromagnetic spectrum. So from here they are asking what is the name of the shaded region and what is the order of magnitude of wave. So the shaded region, this one,
This region is clearly infrared region of wavelength of order 10 power minus 5. So let's move to the next question. The three waves shown in each diagram have same amplitude and frequency but different phases. So they have phase differences. They are added together to give a resultant wave, in which case the resultant wave 0. So this question is about the concept of principle of superposition. प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन में हम जब वेव्स इंटरेक्ट करती हैं तो उनके एम्पलीट्यूड्स को ऐड करते हैं. इफ़ दे आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शन देन एम्पलीट्यूड्स आर subtracted. So we see that they are asking that which position will give a zero resultant wave. Means जहाँ पे amplitudes एक दूसरे को cancel out करेंगे, that will be the option. So if we look at option number A, take this point. So there are three waves at this point. One, this one, this wave. This wave is already at 0. So there is no issue with it. इस पॉइंट से अगर आप अपवर्ड देखें तो जितना अपवर्ड एम्पलीट्यूड है उतना ही डाउनवर्ड एम्पलीट्यूड है, तो ये दोनों वेव्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगी. यहाँ पे आप कोई और पॉइंट भी ऑब्जर्व कर सकते हैं. लेट्स से दिस पॉइंट. इस पॉइंट पे एक वेव तो ऑलरेडी ज़ीरो डिस्प्लेसमेंट पे है. इसका एम्पलीट्यूड जितना अपवर्ड है, दूसरी वेव का एम्पलीट्यूड उतना ही डाउनवर्ड है. ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगी. तो डेफिनेटली दिस will give us as 0 resultant. So option A will be the correct one. Now question number 28. A transmitting mast stands out microwaves of wavelength 1.5 centimeter and radio waves 1.5 kilometer. Fine. A receiving aerial behind the mountain can detect the radio wave but not the microwave. So this is transmitting mast, this is receiving mast. So waves when travel from here can only reach here when they are diffracted, and only those waves are diffracted along the mountains or around the mountains which have long wavelengths, and the waves of longer wavelengths are radio waves and they will be diffracted. So option B will be the correct one. Question 29. An experiment is carried to demonstrate double slit interference using light of wavelength 500 nanometer. The distance between bright fringes in the interference is 5 millimeter. What are the possible values of distance between the slit and the screen and the slit separation? So in this question, we just have to see the ratio. इसका कॉन्सेप्ट ये है कि जो वेवलेंथ है उसका और ये इंटरफेरेंस पैटर्न का जो डिस्टेंस बिटवीन फ्रिंजेस, इसकी जो रेशो है वो वही होती है जो रेशो है बिटवीन स्लिट स्क्रीन डिस्टेंस एंड स्लिट सेपरेशन. अकॉर्डिंग टू द फार्मूला लैम्डा इज इक्वल टू ए एक्स ओवर डी. हियर एक्स इज स्लिट सेपरेशन. फ्रॉम हियर वी कैन राइट लैम्डा ओवर एक्स इज इक्वल टू ए ओवर डी. सो वेवलेंथ और फ्रिंज सेपरेशन का जो डिस्टेंस है वही डिस्टेंस होना चाहिए बिटवीन स्लिट. रेशो जो है इनकी होनी चाहिए, स्लिट स्क्रीन एंड स्लिट सेपरेशन एंड स्लिट स्क्रीन. फाइन. सो रेशो आप डिवाइड करके जस्ट ऑप्शंस को चेक करें. 500 नैनोमीटर और 5 मिलीमीटर को डिवाइड करने से जो आंसर आए वो यहाँ पे भी ऑप्शंस को डिवाइड करने से वही आंसर आना चाहिए. तो इस केस में ऑप्शन सी इज़ द करेक्ट वन. Question 30. Light of a single frequency is incident on a diffraction grating. 7 bright spots are observed on a screen. Which change will result an increase in the number of bright spots observed? So again same formula का concept use करेंगे, ax over d. देखें we have to increase the number of bright spot. X is the distance between two spots. So number of bright spots will be increased when the value of x is smaller, and value of x will be smaller. As we can see from this equation, this x relates directly with the wavelength. So value of x will be smaller when wavelength will be smaller, and smaller wavelength means higher frequency.
So option B is the correct one. Question 31. A molecule behaves as an electric dipole consisting of two equal point charges of opposite sign separated by fixed distance. Find as it's obvious, clear from the figure that it is a dipole as there is negative charge on one side, positive on one side. Electric field की ये direction है, we know that electric field originates from positive end and moves towards the field lines and towards negative end. So this must be negative. So when molecule will move in this direction, इधर से इसको पॉजिटिव प्लेट अट्रैक्ट करेगी और इधर से डाउनवर्ड नेगेटिव प्लेट अट्रैक्ट करेगी विद इक्वल फोर्सेस. सो मॉलिक्यूल विल स्टे ऑन इट्स पाथ. इट विल मूव with a constant velocity in horizontal direction. So when it is moving in horizontal direction, so its horizontal velocity component must be constant and vertical velocity component will be 0 because it is moving horizontally. Horizontal case में vertical component 0 होता है. 32. Two parallel metal plates are connected by a battery of negligible internal resistance. Find one of the plates is slowly moved towards the other. Which row is correct? So it is about electric field strength and potential difference. The formula in this case applied will be electric field strength is equal to potential difference V, or you can write del V over D. D is the distance between the plates. So from here we can see that as distance will be more, electric field strength will be less. Means electric field strength has inverse relationship with D. So if D will be less, electric field strength will be more, electric field strength will increase. So here one plate is slowly moved towards the other means D is decreasing. Then if D is decreasing, electric field strength must increase. So the option containing electric field strength increase are likely to be correct, this one and this one. Now we have to select about potential difference. Potential difference is the difference of potential between the plates. Plates का distance हमने close किया है, but in battery में कोई change नहीं आ रहा. There is no change in the battery, so therefore potential difference will remain same. So option B will be the correct one. Next, 4-point charges each of charge Q are placed on the edge of an insulating disk of radius r. The disk rotates at a rate of n revolutions per minute. We have to find out what is the equivalent electric current at the edge of the disk. So when the charges will move, actually we know that electric current is equal to rate of flow of charge Q over T. Now it is moving n revolutions per unit time. In one revolution there are 4 charges, so in one revolution 4 charges will move, and there are n revolutions per unit time, so that will become 4qn, and time is unit. Unit means time is 1 unit means 1 second, so the option will be 4 times qn. Option A. Next question. In the circuit shown, a fixed resistor is connected in series with a battery and a variable resistor. So this one is fixed resistor, this is battery, this is variable resistor. The power dissipated in resistor X is 7.2 watt. 7.2 watt when a current of 3 ampere passes through it. Fine. The variable resistor is adjusted so that power is increased by 50%. What is the new current in the circuit? So as we know that power is equal to I square R. Simply when power is increased by 50%, like suppose initially it was P1, when increased 50% it became P2. If we take ratio P1 over P2, that will be equal to I square R over I square R, that R and R will cancel. Let's say I1 square over I2 square. I1 and I2 are different because current will be different, but resistance will remain same. Fine. So P1
if we take P1 as initially 100% and P2 as increased 50%, that can be taken as 150, should be equal to I1 is current, which is 3 square initially, I2 square, which we have to find out. By cross multiplication and solving it, we get the result. That will be approximately 3.7 ampere. Next question. Yeah, a resistor and a filament lamp are connected in series with the power supply. The IV characteristics of both of them is shown here. The potential difference across resistor is 3.3 volt. What is the resistance of the lamp? So resistance, from here we know that resistance is equal to V over I. We have to find out values. Now the potential difference across the resistor is 3.3 volt. 3.3 is here somewhere. So if we look here, there is at 3.3 approximately, it is consuming an electric current of almost 0.3 ampere. So resistor consumes electric current of 0.3 ampere, and as the circuit is series, here circuit is series, so filament lamp जो है उसकी across भी current 0.3 ampere ही होगा. So we just have to look के 0.3 पे voltage consumption क्या है. So that is 4 volt, or approximately you can say 4.2 volt. So if we solve it now, R is equal to V over I, so R becomes 4.2 over 0.3. So we get the option, which is 14 ohm. Next question. A car battery has an EMF of 12 volt and internal resistor of 0.05 ohm. The battery is connected to the starter motor of the car. Here it is connected. The current in the motor is 160 ampere is current flowing. We have to find out what is the terminal potential difference. So we know that terminal potential difference is actually equal to EMF minus power dissipated, or energy consumed. You can say IR. Voltage, I is current, R is, this small r represents internal resistance. So it will be 12, the EMF of battery, minus 160, which is current, multiplied by 0.05. Solving it, we get the answer, which is 4 volt. Question 37. A cell of negligible internal resistance is connected to a network of resistors and a voltmeter as shown. The reading in the voltmeter here, it gives 0 reading. We have to find out the value of resistance R. Okay. This circuit can be made simplified by drawing it in this way. Like here is this resistance, which is 3 ohm. Here is another resistance, which is 14.4, and it is further connected with a resistance R, and the lower resistances, one is connected with 2 ohm, other is connected with 4.8 ohm, and the voltmeter is here. This voltmeter is showing 0 reading. 0 reading means 0 potential difference. 0 potential difference occurs when, like if we call this resistance as R1, these two resistances as R2, this resistance is R3, and if this resistance is R4. So 0 potential difference can occur when R1 over R2 is equal to R3 over R4. Resistances की ratio equal हो. Okay.
So R1 is 3 here, we can put value. What about R2? R2 is actually a parallel combination itself of two resistances, and we know that in parallel combination the effective resistance is equal to product of resistances over their sum, 14.4 R over 14.4 plus R. So when we put the value of R2 here, actually we have R1 which is 3, R2 denominator में है, it itself has a further denominator, so ये numerator में आ जाएगा. By calculation it will be 14.4 plus R over 14.4 R product is equal to R3 over R4. R3 is 2 and R4 is 4.8. When we do cross multiplication, we get the answer, which is 14.4 ohm. Question 38. A voltmeter is connected into a circuit with a polarity shown in the diagram. Polarity means its terminals shown here. The sliding contact is moved to end P of the potentiometer and then to end Q. Okay, we have to find out what are two readings of the voltmeter. Means when it is connected with P, when sliding contact connects with P here, so it will give the same reading as it will be no resistance now. It will give the same reading as the reading of battery, that will be 3 volt. But if this sliding contact is connected with Q, this is an interesting case. Now if sliding contact is connected with Q, this battery here is actually now connected with this battery in series. It becomes in this way. This same wire, look, this same wire is now connected here. So this becomes a series combination of two batteries, and we know that in series combination we add the potential difference of two batteries. So when the sliding contact will be connected here at Q here, the total potential difference becomes 6 volt. So here option D is its correct option. Now the next question, it's a nuclear physics section. What is the conclusion from alpha particle scattering experiment? So alpha particle scattering experiment, if you have read from the book, if not, you must read that. This alpha particle scattering experiment is basically the discovery of nucleus. Discovery of nucleus itself, not the inside of nucleus. So two options are about nucleus here. The nucleus contains most of the mass and the nucleus of an atom contains protons and neutrons. So alpha scattering experiment is not about inside nucleus, it is just about nucleus. So option C is its correct one. Question 40. Which particle is a hadron? Hadron are those particles which are made up of quarks. So the particles made up of quarks are these protons and neutrons. So proton is the hadron. Okay. Thank you so much for watching. You must subscribe the channel for more videos and more helpful content. Thank you.